Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа ӡырызго адырраҭара «Аспорт адунеи». Азеиԥш спорттә классификациа инақәыршәаны Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала Анастасиа Погосова самбо азы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ лыхҵан. Анастасиа изныкымкәа Урыстәылатәи акоманда даланы дықәгылахьеит. Аиааирақәеи аԥхьахә ҭыԥқәеи лгахьеит еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рҟны. Ашахматқәа рзы 15-ҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи иеизгоу акоманда Moscow Open 2018 иалахәын. Ҳшахматистцәа хар рымамкәа иқәгылеит. Асида Саӷариаԥҳа ажәабжь иацылҵоит. Ашахмат асразы ҳаспортсменцәа хәыҷқәа лассы-лассы Аԥсны анҭыҵ иреиҳау аиндаҭларақәа рҿы ааԥхьара роуеит. Ааигәа Москва имҩаԥысуаз иреиҳау жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль Moscow Open 2018 захьӡыз атурнир аԥсуа шахмат асыҩцәа рҽаладырхәит. 10 шықәса ҵуеит инеиԥынкыланы Аԥсны ахаҭарнакцәа реицлабра иаҭаауеижьҭеи. Сынтәа Аԥснынтәи 15-ҩык рҽаладырхәит Moscow Open. Иара мҩаԥысын Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә социалтә ҵараиурҭаҿы. Ашахмат фестиваль ҳазааҭгылозар, иара еизнагеит 30 ҳәынҭқарреи рхаҭарнакцәоу зықьҩык инеирҳаны ашахмат асыҩцәа. Moscow Open аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым аа-турнирк мҩаԥысит. Ҳаспортсменцәа абыжьбатәи агәыԥ Аш иалалеит, ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиндаҭлон. Қәралагьы 11 шықәса инаркны 15 шықәсанӡа ракәын иалахәыз. Иреиӷьыз ашахмат асыҩцәа злахәыз аиндаҭлараҿы ҳара ҳаспортсменцәа аҭыԥ бзиақәа ааныркылеит. Аԥсны ашахматқәа рфедерациа ахада Константин Ҭыжәба иҳәеит ари аҩыза аԥышәа ҳаракы змоу аиԥылара изызҳауа ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа рзы иналукааша еиндаҭлароуп ҳәа. Ҳара есышықәса иҳауа ааԥхьара ҳадгылоит, иреиӷьу ҳхәыҷқәагьы алԥшааны уахь иаҳгоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Кто набирает 50% Аԥхьаӡа иргыланы ҳшахмат асыҩцәа иахьразҳауа, иахьеибадыруа, аҩызцәа ҿыцқәа ахьдырҳауа ус мҩаԥгатәуп арҭ аиԥыларақәа. Алҵшәа бзиақәагьы раарԥшра рылшеит зыҩаӡара ҳаракыз ашахмат асыҩцәа рыбжьара. Зегь раасҭа ҳзыргәырӷьо аҳәынҭқаррақәа жәпакы злахәыз рыбжьара Аԥсны ахьаадырԥшыз ауп. Аиҿкаара акәзар, аҩаӡара бзиан. Анҭыҵ еиԥш ҳара ҳтәылаҟынгьы ари аспорт хкы аизҳара бзиақәа амоуп иахьа. Достойные места наши дети заняли. Абыжьбатәи атур аҳәаақәа ирҭагӡаны 15 шықәса зхыҵуаз рыбжьара 60-ҩык ахьеиндаҭлоз хә-кәаталак иманы 20-тәи аҭыԥ ааникылеит Аԥсны ахаҭарнак Леон Шамба. Иазгәаҭатәуп арԥыс иара убас ашьапылампыли акаратеи дшазыҟаиҵо, аха лымкаала ашахматқәа алкааны имоуп, ауаҩы ихшыҩ арҵаруеит ҳәа иԥхьаӡаны. Уажәтәи аиндаҭлара акәзар, хәеиԥыларак дыриаауеит, ԥшьба рҿы даҵахоит. До 15 лет. Имаҷымкәа аицлабрақәагьы сыҽрыласырхәхьеит. Уажәтәи сазааҭгылозар, алахәыҩцәа зегьы рхәыцшьа бзиан. Раиндаҭларагьы мариамызт. Сара аҩбатәи атур аҿы исықәшәаз Урыстәылатәи арԥыс даара хшыҩла дыџьбаран. Уажәшьҭа ари атурнир сара ситрадициатәуп ҳәа азгәеиҭоит Аҟәа ахаҭарнак Даниель Шьалиа. Ҳаиҿцәажәараҿы ҳара еилаҳкааит Даниель ашахмат аҿы хара ихәыцуа аӡә шиакәу. Бырзентәыла еиду Арабтәи Аемиратқәа уҳәа ирацәоуп арԥыс имҩаԥигахьоу анҭыҵтәи аиԥыларақәа. 13 шықәса зхыҵуа рыбжьара еиндаҭлон 200-ҩык, уаҟа ԥшьбеибжак икәатала иманы 63-тәи аҭыԥ ааникылеит Даниель. В шахматах самое главное — это старание. Арейтинг аизырҳаразы, иреиҳау аицлабрақәа рахь ацаразы агәаҳәара сымоуп. Саԥхьаҟа ашахмат сҽазыскыр сҭахуп лымкаала. Аусуреи амаашьареи сылсыршоит. Иҳаҩсыз Moscow Open акәзар, аҩаӡара бзиан. Ҳазцыхәмаруазгьы аԥышәа ҳарак змаз ракәын. 11 шықәса зхыҵуаз рыбжьара еиԥылеит 218-ҩык, ҳаспортсмен Тристан Кәарцхиа 87-тәи аҭыԥ ааникылеит. Аспортсменцәа Moscow Open ралахәхаразы ацхыраара арҭеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Даргьы хаҭала жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль иаҭааит. Убриаҟара ҵакы ду амоуп абри атурнир. Сара убри ибзианы рхы аадырԥшит убарҭ ахәыҷқәа ҳәа сгәы иаанагоит. Убарҭ раԥхьаҟа аԥеиԥш бзиагьы роуп ҳәа. Насгьы ашахмат ишәымбо, афедерациа даара ибзианы еиҿкаауп. Ҳазҭоу ашықәсазы Аԥсны ашахматтә еиԥыларақәа рымҩаԥгаразы апрограмма шьақәыргылоуп. Уи афедерациа ишазгәанаҭо ала, ашахмат усмҩаԥгатәқәа рацәахоит. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Анапа имҩаԥысуан 15-16 шықәса зхыҵуа рыбжьара Краснодар аԥхьахә агаразы аҭаҷкәымҟьаратә еиндаҭлара. 162-ҩык аспортсменцәа рхы ԥыршәон уаҟа аиааира агаразы. Азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ игеит Сабри Џьанба, аҩбатәи аҭыԥ Аршак Аршакиан, ахԥатәи аҭыԥ игеит Герман Арџьениа. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Олег Тарасови Едуард Депеляни. 50 шықәса ихыҵит аԥсуа шьапылампыл асҩы, акыр шықәса ашьапылампылтә клуб «Нарҭ» ахәмарыҩцәа азыҟазҵо Саид Ҭарба. Гәыкала идаҳныҳәалоит. Ашьапылампыл бзиа избо ишәгәалаҳаршәоит Аԥсны ачемпионат иалоу акомандақәа рыбжьара аиҩызаратә еицлабрақәа шымҩаԥысуа. Шәара алшара шәымоуп бзиа ижәбо акоманда адгылара ашәҭарц. Ашьапылампыл асыҩцәа, шәара шәнеира иазыԥшуп. Адунеи зегьы аҟынтә аспорт бзиа избо ауааԥсыра ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп Олимпиатә хәмаррақәа рҟны изыдгылоу акоманда ацәырҵра. Асида Сахариаԥҳа ҳаргәылалырԥшуеит Пхьенчхан ақалақь имҩаԥгаз еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟынтә иреиӷьу ақәгыларақәа. Мчыбжьык ҵуеит Аладатәи Кореиа Пхьенчхан аолимпиатә спорттә еиндаҭларақәа еилашуеижьҭеи. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо уи амҩаԥысшьа зҿлымҳара азҭо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Ишәгәалаҳаршәоит 23-тәи аӡынтәи аолимпиатә хәмаррақәа февраль 25-нӡа ишымҩаԥысло. Убри аамҭа иалагӡаны ҳара иалкааны ишәҳардырлоит еиҳа зҽалазкаауа аспортсменцәа рыхьӡқәа. Уажәтәи аӡынтәи ахәмаррақәа зҽалазырхәызгьы Жәларбжьаратәи аолимпиатә еилакы ишаӡбаз ала, Урыстәылатәи атлетцәа роуп. Дара аолимпиатә бираҟ шьҭыхны уа ахәмаррақәа хыркәшахаанӡа иҟазаауеит. Рышәҵатәқәа ракәзаргьы, иалкаан иануп Olympic Athletes from Russia. Акерлинг азы ахԥатәи аҭыԥ агаразы ҩыџьа-ҩыџьалатәи аиԥылараҿы Урыстәылатәи аспортсменцәа Анастасиа Брызгаловеи Александр Крушельницки, Норвегиатәи Кристин Скаслени Магнус Недриготени аҵырхны 8-4 ҳәа аџьаз медал рҽаԥсартәит. Еизго акомандак злахәыз афинал бжахь ицәырҵит иреиӷьыз ԥшь-командак. Урыстәыла ахаҭарнакцәа зегь зыӡбоз аиндаҭлараҿы Канадеи Швеицариеи раҵаханы ахԥатәи аҭыԥ ргоит. Ари аолимпиадаҿы раԥхьатәи ииааироуп, хымԥада, Урыстәыла акерлинг аҭоурых ианылоит. Анастасиеи Александри аспорт адагьы еидныҳәалоит аҭаацәара, акыр шықәса ари аспорт хкы еицалоуп. Аҵаа ақәшьқьраразы командалатәи аиндаҭлараҿы Урыстәыла араӡны медал рҽаԥсартәит. Аихьӡарақәа зегьы здырҳәалоз Алина Загитова илықәымҿиеит Канадатәи аҭыԥҳа лыц еиндаҭлараҟны. Америка ахаҭарнакцәа раҵырхара уадаҩхеит. Икьаҿу апрограмма ақәгылараҿы Евгения Медведева адунеи зегьтәи арекорд шьақәлыргылеит. Иаарласны даҽа қәгыларак аҿы лара дыԥсахын лҩыза Загитова лыла. 15 шықәса зхыҵуа Европа ачемпион Алина Загитова даҵамхакәа Америкеи Канадеи рхаҭарнакцәа 20 кәатала рыла ираԥылгеит. Азеиԥш ахьшьалақәа рыла Канада ахьтәы медал рҽаԥсартәит 63 кәатала рыманы, Урыстәыла аҩбатәи аҭыԥ ргеит, ахԥатәи Америка. Ахацәа рыбжьара Михаил Каляда аҩбатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәуеит Канадатәи Патрик Чан даҵырханы. Ашәаҩатә еицлабраҿы Урыстәыла аԥшьбатәи ахәбатәи медалқәа рзааргеит Иулиа Белоруковеи Александр Большуновеи. Белорукова икьаҿу адистанциаҿы ахԥатәи аҭыԥ лыман дааит, 4 секундк рыла длеиҵан зегь раԥхьа игылаз Швециатәи Стина Нельсон. Аҩбатәи аҭыԥ аанызкылоз Норвегиа ахаҭарнак секундқәак рыла ԥхьаҟа днеиуан, аха зегь дара роуп, Урыстәыла аиааира рзаалгеит Иулиа. Александр Большунов ахԥатәи аҭыԥ иман дааит афиниш аҿынӡа, аҩбатәи Норвегиатәи аспортсмен минуҭки 36 секунди роуп аиааираз ирыбжьаз, актәи Италиа ахаҭарнак. Аӡынтәи ахәмаррақәа рҿы шорт-трек ахказы Урыстәыла аџьаз медал дырҳаит. 1500 метр ахьыбжьаз афинал бжаҿы Семион Елистратов 2 минуҭки 11 секунди рыла зегьы дрыԥхьагылоит. Аҩбатәи иман дааит Канадатәи аспортсмен, ахԥатәи Аладатәи Кореиа ахаҭарнак. Афинал аԥшьбарактәи ахәҭаҿы Семион аҩбатәи аҭыԥ ааникылоит минуҭки 23 секунди ирылагӡаны. Актәи аҭыԥ игеит Канадатәи Самуель Жерар. Ахоккеи азы Урыстәыла еизго аҳәса ркоманда аицлабра аҩбатәи ахәҭаҿы 5:0 ҳәа ираҵахоит Америка. Ари аҩыза алҵшәала Урыстәыла Канада арҿиаҵахоит, анаҩс дара ирыцеиндаҭлараны иҟоуп Финляндиатәи акоманда. Макьаназ ахәмаррақәа рҿы зегьы ирыԥхьагылоуп Германиа, анаҩс Голландиа, ахԥатәи аҭыԥ иазықәԥоит Норвегиа, аԥшьбатәи Канада, ахәбатәи ацәаҳәа ркуп Америка. 11-тәи ацәаҳәа ааныркылоит Урыстәыла аспортсменцәа. Олимпиатә хәмаррақәа ирызку азҵаарақәа ҳрылацәажәарц азы астудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥснытәи амилаҭтә олимпиатә еилакы ахантәаҩы Валери Аршба. Бзиала шәаабеит, Валери Шьалуа-иԥа. Абзиара шәзаалап. Олимпиатә хәмаррақәа ирылагахьеит, аха жәларбжьаратәи аилак иҟанаҵаз аӡбарала Урыстәылатәи еизгоу акоманда алахәзаара аԥыхуп. Аспортсменцәа алшара рымоуп ахалархәра азеиԥш бираҟ иаҵагыланы, мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рыхьӡала. Шәгәы ишԥаанаго, абас еиԥш иџьбароу ахьырхәра рыхәҭазма Урыстәылатәи аспортсменцәа? Олимпийский комитет ҳәа иаҳҳәо, даара акрыҵәеит, аполитика еиҳа еиҳахеит аспорт еиҵкьыс. Амзызс иамоу убри ауп, Аурыстәыла, аурысқәа мацара акәӡам, Урыстәыла иаҵанакуа зегьы аспорт аан даара иӷәӷәаны рхы аадырԥшуан уажәраанӡагьы. Урҭ иргәамԥхеит. Сара аӡәы Америка иҳәоит, аха аԥхьа иргылан са исҳәоит Канада, нас Америка, нас даҽаӡәы, избанзар, Макларен ҳәа изҿу, убри канадецуп иара. Абри зегьы нтәарак инахәаԥшын Урыстәыла иқәынхоз аспортсменцәа, убриаҟара иӷәӷәахеит, ирзыҟаҳҵари ҳәа иазхәыцуа иалагеит. Ирзыҟарҵарыз, ирԥшааит, абри адопинг рыдыркылозшәа. Асуд иаӡбеит арҭ Урыстәылантә иааз аспортсменцәа иашоуп рҳәан. Ари Олимпийский комитет ус аҳәеит, международный, уи иашамзар ҟалап рҳәеит. Ну, ирҭаху ҟарҵоит, аурысқәа ирықәыӷәӷәо иалагеит. Ицеит. Фигурное катание шәахәаԥшуазар акәхарын. Даара ибзианы иқәгылоит, уажәы аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит абри, ну, танцы на льду, произвольная программа, короткая программа ҳәа иаамзи, аҩбатәи аҭыԥ ргеит. Шьҭа иҵегьы ауп актәи аҭыԥ ааныркылар ауеит. Са сгәы иаанагоит, убри аганахьала ҩба-хԥа абри ахьтәы медал роуртә еиԥш иҟоуп. Абри Урыстәыла ицаз зегьы нтәарак, Урыстәылантәи аспорт аҟынтә ицаз ахԥатәи аҭыԥ ааныркылар, адунеи зегьы иахьынӡанаӡааӡо иддырбоит Аурыстәыла аспорт даара иӷәӷәаны ишыҟоу. Ҳара ҳолимпиатә еилаки егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ролимпиатә еилакқәеи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵаран иҟан. Убри аиҿцәажәара абанӡанеихьоу, насгьы хықәкыс иамоу ҳзеиҭашәҳәа. Даара ирацәаны ҳныҟәахьеит адунеи аан. Ҳныҟәахьеит, Урыстәылагьы ҳцахьеит, Белоруссиа ҳцахьеит, Романтәыла ҳцахьеит, Казахстан, уажә ҳазыԥшуп ацара. Убри аганахьала ҳазныҟәо убри ауп. Ну, уажәы ижәдыруазаап, ҳара ҳгәы, даҽакала ҳа ҳрыдыркылаӡом. Олимпиатә комитет. Ашәҟәгьы аахьеит, Международный олимпийский комитет ахьыҟоу, ашәҟәы ашьҭахьгьы ауаагьы неихьеит, уа ҳқьаадқәа аанрыжьхьеит, ишаҳҭаху уа ирзымдыр ҟалаӡом. Аха дара убас иҟоуп, ааигьы ирҳәом, мапгьы ирҳәом. Абри ҳазҵааит уара, ну, мап ҳашәҳәаруеи ҳҳәан, мап ҳазҳәаӡом рҳәеит, мап ҳҳәар, адиалог аҟны ҳацәырҵызшәа иҟалоит, ҳацәшәоит рҳәеит. Ари даара, ишԥасҳәари, уахыччартә иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы абри аолимпиатә спорт хкқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳашәҳәа, аспорт ду аҟны ҳалшамҭақәа зеиԥшроу? Аспорт ду аҟны ҳалшамҭақәа ибзианы иааиуеит уажәы. Вольная борьба ҳәа ирҳәома, боксома, агьырахь даҽакы иҵегьы иҟақәоу шәымдыруеи, уажәы ирацәаны аҿар даара ибзианы аӷьараҳәа Аԥсны иаҵагылоуп аспорт аганахьала. Аусқәа рацәаны иҟалар ауеит. Иахьа ҳҳәап, ҳнарышьҭыр, ара уажә ҳзышьҭоу, абри актәи аетап ҳәа ирҳәо, ҳзышьҭоу убри ауп, под олимпийским флагом, олимпиатә афлаг ҳаҵагылан, Аԥсны аспортсменцәа знеир, ус баша иқәгылеит ҳәа акәым, зегь дроуп Олимпиа аҟынтәи абри апиедестал аҟынтә аҭыԥ акы-ҩба роума ҳамгар ҟалаӡом. Иҭабуп, Валери Шьалуа-иԥа, аиҿцәажәараз, ҳара ҳгәыӷуеит ҳаспортсменцәа аԥхьаҟа алшара бзиақәа роуп ҳәа. Даараӡа иҭабуп, Олимпиатә комитет шәхамшәмыршҭыкәа шәааи ҳәа ахьҳашәҳәаз, ҳаргьы иҳалшогьы ацәажәара аанакәа, аус аангьы ишыҟаҳҵо жәдыруазаап, иҭабуп идуӡӡан. Ҳтелехәаԥшцәа, уаха дсасны даҳҭан Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахантәаҩы Валери Аршба. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, џьаргьы ииашәымган. Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Аҳҭнықалақь амҵәышәампыл ахкы аҿиара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҳтәылаҿы амҵәышәымпыл хәыҷы-хәыҷла аизҳара иаҿуп. Асовет аамҭазы иҳамаз аиааирақәа ҿырԥшыс иганы, азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи русура иацырҵоит. Иаартны иуҳәозар, арԥарацәа рыбжьароуп еиҳа амҵәышәымпыл аԥхьагылара ахьамоу. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо 12 команда ҳамоуп. Урҭ ашықәс иалагӡаны аҳәаанырцәгьы имҩаԥырго аиндаҭларақәа рхы рыладырхәуеит. Иара убас Аԥснытәи еизго акоманда Краснодартәи амҵәышәымпылтә еицлабра иалоуп. Иззымдыруа ыҟоуп, аха ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь амҵәышәымпыл дазҿлымҳан. Амҵәышәымпылтә федерациа раԥхьаӡа иаԥызҵаз напхгара азҭозгьы иара иоуп. Уи аус анынижьгьы излаилшоз ала адгылара аиҭон. Иахьатәи аамҭазы Сергеи Уасил-иԥа ихьӡала есышықәсатәи жәларбжьаратәи аиндаҭлара мҩаԥыргоит. Изызҳауа амҵәышәымпыл асыҩцәа рабиԥара ҿыц аиҵааӡараҟны аԥышәеи иҵаулоу адыррақәеи аҭыԥ ду ааныркылоит. Станислав Сущенко 40 шықәса ахәыҷқәа рааӡара инапы алакуп. Иахьазы Аԥсны ахьӡала иқәгылоу аспортсменцәа реиҳараҩык иара иааӡамҭацәоуп. Уаанӡатәи аспорт ҽазыҟаҵара игәаларшәо, иара иҳәоит ашколқәа рҿы абҩарҵәыра еиҳа аԥыжәара шарҭоз. Уажәы ҩ-гәыԥк рҿы еизганы исымоуп еиуеиԥшым ақәратә категориақәа ирыҵаркуа ахәыҷқәа. Зегь зныкала рхылаԥшра мариам. Ирыҭатәу аҽаршьцыларақәагьы еиуеиԥшым. Асовет аамҭазы классцыԥхьаӡа 30-ҩык ахәыҷқәа хаз-хазы иазыҟаҳҵон. Уи адагьы иазгәасҭарц сҭахуп, ахәыҷқәа рзеиԥш бҩарҵәыратә ҽазыҟаҵара шхьысҳахаз, ашколқәа рҿы еиҳа ҭакԥхықәрала иазнеитәуп. Аамҭа аҽаԥсахит, аха ахәыҷқәа зегь акоуп аспорт бзиа ирбоит. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳтәыла ахьӡ ҭызгаша акоманда аизгаразы. Потому что детей завлечь надо. Ахәыҷқәа реиҳараҩык рҭаацәа ирыманы иаауеит азал ахь, мамзаргьы рҩызцәа иаарыԥхьоит. Аҩреи аԥареи бзиа избо аҿар иаразнак уи иаднаԥхьалоит. Ампыл ҭадыршәцыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа агәыбылра ркуеит. Аишьцәа Лагәуаа мызқәак раԥхьа ари аспорт хкы иалалеит. Сҩыза аԥхьа дныҟәон, Аслан ихьӡуп. Нас ҳаргьы ҳцарц, раиҳарц ҳаҭахын. Нас ибзианы абаскетбол асра исҵар, атурнир ахь сыргоит. Абаскетбол сгәаԥхоит, иӷәӷәаны исгәаԥхоит, сныҟәоит, сыхәмаруеит. Аҵаҩы уи илеишәа, ну, есымша ак ҳаиҳәоит, аны атурнир ахь дцо, атурнир ахь дымцо, аны акгьы ҟазымҵо, абас иҳәоит, наҟ шәца, ушьапы урхуазар уаԥсы шьа иҳәо. Бзиан сыхәмарырц сҭахуп, саиааиларц сҭахуп, ампыл иҭасыршәларц исҭахуп. Знык амҵәышәымпыл бзиа избаз уи нижьуам, еснагь алшара ахьиоуа ампыл ҭаимыршәыр игәы иауӡом. Адәқәа реиҳарак рҿы амҵәышәқәа кнаҳауп, ампыл шьҭыхны ихәмаруа рацәаҩуп. Ахәыҷқәа рыбжьара лассы ашколтә лига Локобаскет мҩаԥыргараны иҟоуп. Уажәы ақалақьқәа зегьы рҟны амҵәышәымпыл асыҩцәа рҽазыҟарҵоит уаҟа аиааира агаразы. Аҟәа аԥхьахә агаразы аицлабра хацыркхоит жәабран мза анҵәамҭазы. Арԥарацәа ибзианы рҽазыҟарҵоит. Мызк аԥхьа Аԥсны ахраҿа мҩаԥаҳгон, уаҟа аиааира агеит Аҟәатәи акоманда. Ашколтә лига атәы ҳҳәозар, уигьы Аҟәа имҩаԥаҳгоит. Урыстәыла акомандақәа адҳаԥхьалоит, афинал раԥхьаӡа акәны Тула имҩаԥысраны иҟоуп. Ари Аԥснытәи ахәыҷқәа рзы гәацԥыҳәароуп, избанзар лассы-лассы аҳәаанырцә ацаразы еснагь алшарақәа рымаӡам. Ашколтә лигеи Аԥсны ачемпионати рҿы зхы бзиаӡаны иаазырԥшуа амҵәышәымпыласыҩцәа Аԥснытәи еизгоу акомандахь ааԥхьара рырҭоит. Убас хышықәса раԥхьа акоманда дахыԥхьаӡалахеит Оҭар Сангәлиа. Сара даараӡа сгәырӷьеит, сгәы иахәеит даараӡа. Убри азыҳәан сара сҽазыҟасҵон даараӡа, цәгьара аамҭагьы сцәыӡит, аха башам ҳәа сгәы иаанагоит. Акомандақәа рацәаны рхы аладырхәуеит, ибзианы ҳхы аахырԥшырц ҳгәы иҭоуп, ҳатренергьы дҳацхраауеит. Аҭыԥҳацәа рыбжьара акомандақәа еиҳа ишмаҷугьы ачемпионатқәа рымҩаԥгаразы урҭ рхыԥхьаӡара азхоит. Аҟәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит х-секциак рҟны. Аиҳабыратәи агәыбжьанытәи агәыԥқәа азыҟаиҵоит Николаи Гущин. Аҭыԥҳацәа мчыбжьык ахь хынтә азал аҿы аҽазыҟаҵарақәа рыдагьы амшын аҟәараҿы иҩуеит, рыбаҩ дырҵәуеит. Араҟагьы азыҟаҵаҩ ахәыҷқәа ргәалаҟазаара зеиԥшроу гәаҭаны, ианахәҭоу, иаҭаху атактика алихуеит. Амҵәышәымпыл адунеи аҿы аларҵәара бзиа змоу командатә спорт хкуп. Сазыҟаҵаҩ исеиҳәалон, ари абокс иаҩызоуп ҳәа. Ианахәҭоу унапқәа рыла ахыхьчара анулымша, ампыл уаахар ауеит. Абокс аҿы еиԥш ҳаргьы ахаԥыц хьчагақәа аҭаны ҳахәмаруеит. Убри азоуп ахәыҷқәагьы ииашаны агылашьа, ахәмаршьа зыдҳарҵо. Аԥсабаратә баҩхатәра адагьы атехника акраҵанакуеит ҳаус аҿы. Араҟа зҽазыҟазҵо аҭыԥҳацәа есышықәсатәи Лабинск имҩаԥырго аиндаҭлара иалахәуп. Уи адагьы, ҵыԥх ҳтәылаҿы имҩаԥгаз Урыстәыла аихамҩатә усбарҭа «Ахраҿа», Аԥсны ахраҿа уҳәа реиԥш иҟоу аиндаҭларақәа зегьы ириааит. Ашкол саналгалак, сара арахь ирласны саауеит. Амҵәышәымпыл хәмар зҭаху ыҟазар, дара ианааилак ҳара иҭҳарҵоит. Уи ахәмаршьа, нас адвижениақәагьы ҭҳарҵоит. Убас дара ирҵоит, нас дара ҳара иҳацыхәмаруеит, нас ҳара ҳахьцоит, даргьы ҳацны ицоит. Аҳҭнықалақь ааигәа аҿиара аиуит аҭыԥҳацәа хәыҷқәа рҽазыҟаҵаратә гәыԥ «Аԥсны амҵәыжәҩақәа». Урҭ напхгара рзиуеит амҵәышәымпыл асҩы, аспорт азҟазаразы акандидат Дмитри Чартиа. Дмитри ақәыԥшцәа рабиԥара даҵанакуеит, ихатә знеишьақәа имоуп аспортсменцәа хәыҷқәа рааӡараҿы. Иара дшыхәыҷыз ари аспорт хкы бзиа ибаны далагеит ахәмарра. Ақәыԥштә команда даланы стритбол азы дчемпионхеит. Ааӡаратә усура анидыргала, мап ацәимкит, излаиҳәо ала, ари иара игәы зызцо усуп. Раԥхьаӡа имаҷҩын иныҟәоз ари азал ахь, уажәы ҩ-гәыԥкны еихаҳшо аҟынӡа ирацәаҩхеит. Аиҩызаратә еицлабрақәа мҩаԥаҳгоит, Очамчыратәи Тҟәарчалтәи азыҟаҵаҩцәа аҽрымданы. Ҳаргьы зегьы ҭаацәак ҳаиҩызоуп, араҟа амш иирақәа азгәаҳҭоит, ашықәс ҿыц азы ашәыршәыр ҳамҭас исырҭеит сааӡымҭацәа. Еснагь сгәы шьҭызхша акы иашьҭоуп. Сара исҭахуп ахәыҷқәа азал аҿы адагьы ахархарҭа рацәала амҵәышәымпыл ҭырҵааларц, бзиа ирбарц. Уи азы ааигәа ҿыц иҭыҵыз амҵәышәымпыл асра иазку афильм «Движение вверх» ҳахәаԥшуан акинотеатр аҿы. Сгәы иаанагоит ари адоуҳала иӷәӷәоу акиносахьа ргәаҿы иннажьыз рацәоуп ҳәа. Иазгәаҭатәуп ари агәыԥ ҳаамҭа иақәшәо ахархәагақәа рхы иархәаны амҵәышәымпыл ахь аҿар шадрыԥхьало. Иаагозар, Instagram аҿы адаҟьа еиҿкааны ирымоуп, ақалақь аҿы икыдырҵоит абаннерқәеи аӡыргареи. Аҽазыҟаҵара аныҟамло игәҳәаазгоит, нас ҳанааиуаз сҩызцәеи сареи ибзианы амҵәышәымпыл иаҳхәмаруеит. Сара бзиа избоит сытренер, сара исҭахуп егьырҭ акомандақәа ҳаицлабырц, убри азыҳәан ибзианы ҳҽазыҟаҳҵоит. Сара сан дныҟәон амҵәышәымпыл, саргьы исҭахын сыхәмарырц. Аԥхьаӡа санааи, сшәеит, сазыҟаҵа сыцхрааит. Аҟәа еиҵарааӡоу амҵәышәымпыл асыҩцәа аԥеиԥш бзиа шрымоу ҳбеит лабҿаба. Азыҟаҵаҩцәа зегьы рызнеишьа еиԥшым, аӡәы акыр шықәсатәи иԥышәа ихы иархәаны, анкьатәи азнеишьаџьбара азалихуеит. Уи алагьы ахәыҷқәа рылшарақәа ԥишәоит, даҽаӡәы ахәмарра бзиа ибаны, иааӡамҭацәа ирылаиааӡоит уи агәыбылра. Иҟоуп зынӡа иҿоу, иҿыцу, ҳаамҭа иақәшәо азнеишьақәа зыԥшаауа ааӡаҩцәа. Дара зегьы амҵәышәымпыл иузымхәышәтәуа чымазараны ирылоуп, рыԥсҭазаара иахәҭакуп, рџьабаагьы хықәкы хаданы иамоуп ахәыҷқәа реилыркаара. Иарбан спорт хкызаалак агәабзиара шырнаҭо, уи адагьы хықәкык еидызкыло аҩызцәа ҿыцқәа шдырҳауа. Амҵәышәымпыл акәзар, еиҳаракгьы ирмарианы унапахьы иаауго хкуп. Уи ахарџь рацәаны ақәырӡра аҭахӡам, иаҭаху маҷуп, ампыли амҵәышәымпыл абзиабареи. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы ишәзыԥшуп аинтерес шәызцәырызгаша маҷымкәа, шәырҭаала шәекран аҿы ижәбо аҭыӡқәа рыла. Ҳара ҳаибабоит иааиуа ахш аҽны, абзиараз.